Se ka van thlah cang i pal te ka van share ta lai keimah. Oh, sorry. Ka aw he a van ṭongh pian le. Mm. Zeilo. Se a van zohmi an van um pah cang. Ah title te he ka ṭialmi lang lo le saktu van lang le. Sima. Kan remh ta tuah lam ah. Se a kha an kan van zohmi hna nih khan share van kan bawm cio tuah u law tlawmpal ah kan van thawk pah hna lai. An kan zohmi paohpaoh nih khan cun zaangfahnak tein share van kan bawm ta u law hik thazaang peknak ding caah. A rauh hlan ah kan van thawk lai. Okay, a zohmi 80 kan van si cang i tlawmpal ah 100 hrawng kan van tlin ahcun kan van thawk pah colh ko lai. Share kha van kan bawm rih ko u. Okay, Joel Mang kan i lawm. Na van share cang caah kan i lawm. Okay, siseh, kan van thawk pah ko lai mu. Okay, thawk pah si mu. Si, vawleicung khuazaram kip ummi Chin miphun hawi le dawt hna nan dam cio hna lai ti zumhnak kan nei. Tuzaan ah hika hin kan unau Salai Tawk Za Thang he biaruahnak kan kan ngei lai. An kan van zohtu nan cungah kan i lawm ti kha hmasa bik ah van chim kan duh. Cun hika hin kan unau Pa Thang zong thazaang peknak ding caah khan like le share zong kha tampi kan bawm u timi zong kha hmasa bik ah van sawm chih kan van duh fawn hna. Ka hin politic kong na chim lo nak sau tuk cang i na pheih hi an philh pah cang eh mipi nih oh. Cung cung Chin Za Thang nih a van ti. Se tu lio he ka van i din pah. Siseh kha cuti si ahcun atu hi kan theih bantukin Pa Thang hi Indiana State ah lightweight le classic ah pakhatnak le pahnihnak an kan lakpiak. Indiana hi US ram ah 38nak a lian bik a si i population in hin 17nak kan si i 6.8 million kan um Indiana State ah hin. Cu chungah cun hika hin Pa Thang nih hin lightweight ah pakhatnak bak an kan lakpiak i classic zong ah pahnihnak an kan lakpiak tikah a cungah hin kan i lawm taktak. I hi bantuk in kan miphun aiawh in miphun dang hmai ah hi bantuk zuamnak ah teinak laksawng an kan hmuhpiak caah hin kan i lawm tuk timi kha van chim kan duh i ka hen kan mipi hna zong nih kan miphun hawikom hna zong nih nan lawmhpi cio ṭheo lai timi kha zumhnak tampi zumhnak nganpi kan nei. I cuti si ahcun Pa Thang, biaruahnak chungah kan van lut colh ko lai i keimah zong nih na konglam he ṭha tein kan thei rih lo. Cucaah cun a hram a thawk bik ah khan zeitik ah dah US ram zong nan phak, cun na innchungkhar kong zong siseh, nangmah kong zong siseh, tlamtling nawn tein khan a hmasa bik ah mipi theihternak dang kan tuah hmasat ding in kan van sawm. Keimah ka min he Tawk, ka min phak cu Tawk Za Thang ka si. Ka min din ah Pa Thang tian ka ti. Hakha Khlun Kodan sangmi kan si. Unau panga kan si. Ka nu, ka nu, ka pa min he Ṭial Lian ti si. Ka nu min he Zung Thluai Men ti si. 2000, 2011 September thla khan US ka zon Indiana kan rak phan. And ka he Laitlang ah tangriat tiang ka rak kai, a rak kai manh mi ka si. Kum 14 tiang ka um i kum 14 a donghnak lai khan ka zon ka phan. And siang zong ka le hin ka pe ṭhan i tang sarih in ka thawk i tang 12 ka lim i college kai khan mah khan ke tlamtlin lonak te um i ka din chung. Se. Se nai din le cun atu ah hin body building lei tu ah hin nai mer tinak si te. Se body building lei tu hin ka mer. Ka rak i mi cu si lo nan. Pathian nih lam a ka hruai. Se se mai lei. Ka mer. Se hnu deuh ah zeidah nai rak timh deuh mi si timi zong cu van halnak kan van nei ṭhan te lai i maw? Se atu he single na si ko lo maw? Ka cu personal pa e. Hnu deuh ah chim te hna le. An hnu deuh ah te atu he atu he na body ṭhat lawng si lo lai paza bak na si he maw na muisam zong na pa bak he maw? Oh, ka lo ka lo. Se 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 kan lawm. Atu hi na chungkhar le cu Indiana ah an um ko te na unau na nu le na pa zong. Atu kha unau panga ka nei na ti i nu nu hna nu pa zeizah pa pa zeizah dah nan si? Niang cem maw na si pa dah na si ti bantuk te zong kha. Nu pathum an si kan si kai he pa pahnih kan si. Kai he upa bik hi nu si. Kai he upa chang ka si. Khan a ka changtu hna pahnih kha nu ve an si. An hniang bik kha pa si. Siseh kan i lawm. Na innchungkhar kong nang kan van chimh caah kan i lawm. Cuti si ahcun atu ah hin atu ah ruah lo piin na thawngpang kan i van theih tikah teinak na hmuhmi kan van theih tikah hin kan i lawm ngai. Cucaah cun keimah zong nih kan interest ngai i miphun dang sinah kan miphun a cawisangtu na si tikah hin kan interest ngai caah hin atu bantukin biaruahnak zong hi kan van neih duh ngaimi kha a si i hi kong he pehtlai in a chungah kan van lut ko lai i cu hlan ah high school tiang college tiang ka kai na ti i zei bantuk dream in dah hi body building zong hi na van tuah ning a si timi te kha mu aho nih dah thazaang an rak pek nangmah lungtho tein maw hi body building ah hin na luh timi te kha aho nih dah inspire an tuah timi te kha maw vang kan chim ta law. Body ṭhat he ka rak duh peng. Ka rak duh peng nain khi hi tluk atu ka sining tluk ka si bal lo. Hi nak zong hi ṭhat chin ka duh rih ko. Satisfy khi um bal lo te. Body cung khan ṭhat chin khi an duh lengmang i ka rak thawknak cu hi bantuk in kaa zuam le zong ka ruat lo. Keimah duhnak sawh le nuamhnak sawh khan ka rak ka rak kalmi si. A tam deuh cu bawlung ka rak chuih. Bawlung ka rak chuih i bawlung chuih le cim kal cu appeal kan ngaimi si ti khan mah khan kan body lei dawhnak kha cu a si kho lo. Nan te kham ka tuah deuh tik bawng chuih kha ka ngol ka tuah deuh khan ka body kha vun ṭha deuh i ka cing hna ka kal khan Mirang pawl ka hmuh tik hna khan ah a ngan ngai man tuk man tuk si cu ka duh ve te ka te. And coach ma khan coach ka hlan coach kha ka hire e ma khan coach pa nih khan every step of the way kha amah nih khan a ka hruai mi si. A ka inspired mi cu body building world cun Arnold le Jay Cutler le Ronnie Coleman kha mana pathum zoh chun khin inspire ka ngah mi si. And atu lio hin cun CBum an timi classic physique Mr. Olympia ngah lamang mi kum hnih chungah cangmi pa nih inspire ka pek ngai. Okay, okay. Siseh. Kan i lawm. Atu bantukin body building na tuah tikah hin nangmah i nai timh sawsawhmi maw a si hi na tuah tikah hin pakhatnak pahnih tiang hmuh zong hi nai rak tim maw? Cun hi bantuk thil na tuah tikah miphun cawisang duhnak he zong na tuahnak ai tel maw timi te kha tlawmpal te bang kan chim tuah law. Uikhatnak khan cun ka chim bang khan keimah ca keimah ca khan ka tuah ka body dawh ka duh ti khan te. Kan ti khan kan Laimi nih mati matihin kan tuah bal lo taktak te khan ka hawile te gym a kal ve mi silole leng i bawlung lente an i celhnak i a ka hmumi nih khan kaa zuam ning khan theih i Instagram, Facebook hei post tete zong khan keep it up an ka ti. Khan thazaang ka pek ngai mipi nih khan ka hawile nih khan khan ka ruah ṭhan i keimah tein zuam ka rak i tim khan cun uikhatnak lawng si ko i experience ah ka pakhatnak ngah lo zong pahnihnak ngah lo zong a poi lo. Ka pathumnak zong ka ngah zong ka ngah lo zong a poi lo ti khan lungput kha ka ngei. Nan tin khan khi ka Chin ka hawi le kan rat ṭi mi hna hawi le kan khua khat mi pawl hawi le nih khan mah nih khan thazaang ka pek ti khan he I can't let them down te an ngeih ka chiater kho lo an thazaang ka derter kho lo ti khan keimah kha kaa zuam chih ṭhan in thazaang ka pek an lung ka nuamh ter hna lai. Ka miphun caah lungnuamh a hruaitu ka si lai. Bodybuilding ah hohmanh an um bal lo ti khin timi lungput kha pakhat thar in a sem ṭhan. A fawinak cun a laifang ah mipi caah ka tuah lai timi hi cu a semmi a si. Mah hlan ka thawk ka ti khan cun keimah caah ka rak tuahmi a si. Si si a ṭha tuk ṭha tuk. Atu hi kan Laimi ah Europe lei ah khan body hi bantuk lei hi a tuahmi kan unau pa pakhat te kha cu ka rak theih bal i cun a fawinak cun US ah kan ti ahcun nangmah he pakhatnak kan theih a si i midang kan Laimi hna te na theihmi an um maw? Cun nangmah body building na tuahnak zong ah hin teh hi bantuk zuamnak ah kanmah Laimi te ai zuammi an um ve maw timi te kha van hal ta kan van duh. Atu kaa zuamnak kan cun Laimi cun um lo ka Laimi hi keimah lawng si. And Laimi aa zuammi cu mah khan rak um ko. Nan te khan annih an i zuammi kha main physique te deuh an ti i khi bawngbi tawi nih hruk i taicung lawng aa zuammi khan si. Taicung taicung body body dawh kan ti cu te. Si si si. Mah lawng kha aa zuammi si ke tel loin. Ka ruahnak cun kei bantuk aa zuammi hi cu Europe lei zong ah te Europe lei zong ah kaa zuam US lei zong ah pakhatnak bik a si ka ruah te ka ruah. Europe lei aa zuammi kha ka theih ve ko ka theih ko rua te ka ruah. Te kha nih kha a tanglei kha bawngbi aa hruk ve mi si. Kei bantuk aa zuammi cu keimah hi pakhatnak si rua te ka ruah. Si si a ṭha tuk si. Kan i lawmh khunnak cu hi bantuk a ram thumnak kan van phak tikah kan miphun hna zong nih hin miphun dang hmai ah te hi bantuk tein hin van si kho ve hna u sih law hmai ah van cuang kho ve hna u sih law timi kha kan duhmi a si. Atu hi a ram thumnak a phanmi ahcun nangmah hi a pakhatnak na si caah kan nih hrangah hin kan miphun hrangah arfi bantuk na si. Hmailei ah kan mino tampi caah lam hmuhsaktu hmasa bik zong na si lai timi kha zumhnak kan nei. Cuti si ahcun atu hiti nai van zuam tikah hin atutan atutan nai van zuamnak hi a voi khatnak a si tiin khan kan van theih i A voi khatnak nai zuamnak bak ah hin atu bantukin laksawng hi hi laksawng pan hi ka hmu colh lai ti ah hin nai ruat pah rengreng maw? Zumhnak cu ka ngei ko nain pakhatnak cu cu kaa zum lo. Pahnihnak si lo pathumnak cu ka ngah lai cu kaa zum. Ka class kaa zuammi khan pakhat pa a ṭha ngaimi um ve, bia dawh ngaimi um ve. Ka teinak a ruang cu ke ka ke kan ke ruang khan ka tei. Kan ke annih kha ke ke kha tlawmpal te hme deuh ruang khan mah ruang khan mah ruang lawng khan ka tei. A dang cu upper body cun a ka tei ngai. Makha ka ṭih pah ngai nain. Se se mah kha kha kei zong kan van uar khunnak cu ti van chim pah thluahmah ko ning law. Na ke kha dawkaw ka zoh ah khan vei a saṭal tuk cu na phei bawm hrawnghrang kha mu. Mah kha kha ka zoh ah khan a rak a saṭal tuk i ah Laipa nih hi tluk in ke lei zong ah saṭal mi hi ka ti i mah kha kha ka lungnak van lak ngainak kha si. I mah kha kha pakhatnak nan ngahmi kha lightweight le classic physique ti ma si cu. Oh, classic physique. Oh, zeitindah mah kha kha an ṭhen ning dan a si? Lightweight kha pong in a kal. Pong mah zah cun a si hau tiin a kal. And classic kha cu zalo in khan in a kal. Kha ruang khan classic zong khan ka sunghnak ka si. Sau ngai te rak cin mi a rak cin cang mi pa kum kum 20 kum kua pa me kei ni chan te se muscle kha phek deuh ka cu te. Si si si. Muscle kha tam deuh a dawh deuh e mah kha ruang khan sunghnak ka sim ka classic physique zong khan khan in a kal ruang ruang kan ti le cu te. Si si. Cu bantuk cu sorry. Atu hi a voi khatnak lawng nai zuamnak cu a va si rih kaw hmailei ah caan tampi na nei rih i classic hmanh ah pakhatnak na hmuh fawi te ko tinak a si. Cuti si ahcun atu hi Indiana lawng ah Indiana state lawng ah khan i zuamnak a va si rih tikah next ah teh Indiana maw nai zuam ṭhan lai? State dangdang hna nai zuam la maw? Cu khua cun US ram pumpi hna zuamnak ti bantuk ah zeitik dah a um lai cu bantuk hna cun nai tel kho lai maw timi te kha maw bang kan theihter ta lo. Next hi cu show cu kum khat a khat lawng kan tuah i mu. Kum khat a khat lawng kan tuah mi si. Next year cu Indiana ka zuam rih ko lai. Halh lo cun khua dang zong ka zuam ṭhan kho men a pe a pe khan nan tein ka timh mi cun atu cu kum 20 kum li ka si. Next year ka zuam ṭhan le mah khin 200 pound hrawng si si ding ka tim. Atu hi 160 ka si. Mah kha tim i mah khan national qualifier timi kha um i mah national qualifier pawl kha cu state dang ah an i zuam. Qualify nak nih khan atu he kaa tinh lio si. Khan state dang khan zuam zuamnak ding ka duh. And ka goal taktak cu mah bantuk body building i a ngan bikmi stage Mr. Olympia khan mah khan nikhat khat cu dir te le kai te ka duhmi si. Okay, se se. Na dream nai tinhmi a ṭha tuk hringhran. Kan i lawm. Atutan Indiana nan i zuamnak ah hin ai zuammi pa zeizah dah nan si? Amah a host pa nih khan a chim i atu kan show hi kan tuahmi vialte kum vial kum dang vialte lakah a ngan bik simi kan tam bik competitor an tam bik years ya te nan te minung balte ka cu ka thei lo mu. Oh. Si si. Hi nan i zuamnak ah khin teh pakhatnak pahnihnak ti bantuk tete a step step by step kan ti lai cu te. Voi zeizah hrawng khi dah nan i zuam le a donghnak bik khi a step zeizahnak hrawnghrang ah khin dah pakhatnak pahnihnak timi hi nan van hmuh? Zingka khan pre-judging an te. Mah khan kan body second 30 second 30 a kan pek kan body post nak ding khan duhmi favorite post pawl khan piahnak ding khan second 30 in nga mah hnu khan minung pawl kha a zuam pawl kha a kan chuahter i khan comparison a kan tuah pakhat le pakhat kha hodah duh deuh hodah ṭha deuh timi kha kan tuah i a ṭha deuhmi kha a kam bik ah a ṭha bikmi kha dir zongah duhsah tein khan an cem cia lai fang a chiah. So. A donghnak i a donghnak i a laifang a ciahmi paoh kha makha a awngmi an si. Pakhatnak ngahmi an si. Makhan a zanlei a zanlei khan final an ti. Makhan routine timi routine khi kan nei i nangmah kha minute pakhat minute pakhat caan na ngei. Nangmah nih duhmi tuah caan muscle na muscle piahnak caan kan ti cu te. Makhan minute pakhat na ngei mah khan muscle piah mah khan tu khan cun an judge ti lo a zoh lawng an zoh cang zingka khan an judge dih cang mah kan mah routine kan tuah dih hnu khan aa zuammi vialte kha a kan auh ṭhan i stage cung khan a kan dirter i pakhatnak le pahnihnak le pathumnak kha a kan chimh. Atu tan dai zuamnak ah na nu le na pa hna nih teh an i telpi kho maw? Na hawi nih an i telpi kho maw? Ka hawi ka hawi le tam tam ngai an ra, Korea tam ngai an ra. Oh, ṭha ṭha. Hmailei ahcun hmailei nai zuam tikah cun hika hin Chin community upa hna zong atu lawlaw se cu keimah cu ka va ṭuan ti lo i maw a ṭuanmi paoh kan si ah Chin community upa hna zong rak kan sawm chih te law hmailei nai zuam tikah cun se zo khawh cio thazaang thazaang pek khawh cio zong kan rak zuam te lai cu. Siseh siseh. Se se. Cuti si ahcun hi nai zuamnak ah hin zeitluk in dah caan na rak lak maw? Zeitluk in dah nai zuam? Zeitluk in dah nangmah le nangmah discipline nai tuah timi te kha van kan chim ta tuah law. Uh, hi a har bikmi bak si. A caan te cu kannih hi cu lo si all years long sport a si. Atu naite kha ka puai dih cu mu. Ka puai dih i a thaizing kha kaa din. Ka ding a tu khan gym kal ṭhan si ko. Gym kal in nifatin te kal zarhkhat ah uikhat silo cun uihnih i din kan coach nih a kan ti ning te khan. Ma cun rawl ei ning he nikhat ah uiruk rawl ka ei. Ah, nikhat ah uiruk bak na ei. Oh, nikhat ah uiruk rawl ka ei. And kan ei khawhmi he a limit ngai a tlawm ngai. Uh, ke hamburger he te pawl le fast food kan ti le te. Mah pawl le ice cream hei te pawl kan ei kho lo. Kan ei khawhmi cu chicken le chicken breast le rice le steak steak le veggie lawng kan ei. Mah kha bak kha kum hram thawk in kum dongh tiang kan ei kan ti le cu te. Mah khan prep kan timi kan luh hnu khin cun rice kan eimi zong kha facang kan eimi zong kha kan shawh. Kan shawh i zalo chicken le steak le veggie lawng kan ei. Mah te khan si. A caan caan cun a har ngai. Ke tam deuh cu caan caan khin lonely a lonely ngai caan um. A ruang cu Friday le Saturday night hna hun phak kan hawile sin a chuah an duh ti khan kan chuak kho ti lo. Zei ruang ti cun kan chuah khan cun ruah le a dang din lai kha um ve te. Mah khan hawi tong hi ka tong kho si ti lo. Mah ca khan inn te a um peng a hau mi si. Atu he rian hna zong na ṭuan ko lo maw? Hi gym hna na kal tikah hin zeitindah na caan schedule nai tuah ning si? Nan kan van chim kho hna maw? Gym tuah zong ah hin zeitluk hrawnghrang te tuah dah a za timi zong kha trip bantuk tein maw? Atu US ram ram thumnak kan phak hnu ahcun body ṭhat he zei zuamnak ai ai zuam lomi zong nih body ṭhat he kan van duh cio cang i trip te zong tlawmpal te nan kan van chim kho bang hna maw? Uh, gym i a caan oh, ka ruah keimah ka rianṭuan caan cu zingka nazi pasarih hrawng ka tho i pahnih pahnih tiang hrawng ka ṭuan pahnih tiang hrawng ka ṭuan i mah zingka ka thawh le pahnih karlak khan rawl i thum hrawng ka ei man in mah khan ka ṭin khan uikhat hrawng ka ei ṭhan i tlawmpal ka din i nazi panga in pasarih kar silole a hnu deuh tiang zong te ka body nih a feel ning khan gym ah khan ka um. In tip te cu uh, gym zei can dah kan tuah lai timi cu uh, a caan khiah khawh a si lo. A caan caan cun uh, na, na body nih a thabat ngai caan zong um le te. A caan caan cun na body kha a ṭhawn ngai caan zong um le mah khan na body kha na ngaih piak na ngaih na ngaih piak a hau. na body nih feel nih khan tuahpiak gym kha tuahpiak hau. Si si si. A caan tu cu mitihin ka tuah ahcun caan cun nazi pakhat in pathum karlak he gym ah ka um tawn. Caan caan cun nazi pakhat mi 40 he ti zong khi ka um tawn ko. Si. Gym tuahnak ding caah hin thazaang ṭhatnak ding caah hin zei bantuk sii khi dah din ah khin a ṭha bik ti an ruah? Mah cu te cu tip bantuk tein pakhat te van kan chim tuah. Sii na dinmi hna a um maw? Vitamin zapi tein ka din. Vitamin khi. Vitamin C, vitamin D, magnesium, zei so nga thau nga thau te kha. Mah te kha kan kan ding. Ma cun muscle gain nak ding le weight kai nak ding cun creatine creatine kan ding. And glutamine timi kan ding fawn. And protein cu din hau mi si. Protein kha kan ding. Se kan i lawm. Cuti si ahcun atu hi nang zong Hakha chuak na si le Hakha chuak hi ca paih hna he an thiam pah dih ko rua tiah ka ruah. Atu hi na body le ṭha pah paih ah le kan i hmu bal lo. Paih hna he teh na lung chuak lo maw? Paih zong hi na thiam pah lo maw? Zeitindah body hi bantuk na tuah tikah paih he hin ai keih lo na ti maw? Zei ruangah dah paih hna zong nai paih pah ve tuah lo hmailei zong ah kai pai ve tuah lai ti hna na lung chuak maw? Paih hi cu kaa tim ti lo. Ka rak i pai, ka rak i pai i makha ruang khan ka ke ka rak i hrawh i ka Instagram zong ah video ka rak thlah ko lai. Oh. Hika cun ka kehlei kha kehlei khel khel kha ruh kha a chung te mati ummi te kha ka zun hrawng khin te hrawng khan a beuh i a cheu lawng tang a cheu lawng tang ma kha surgery in ka tuah piak an ka tan piak i ka zun ka ke ka kehlei hi cu hi chan hrawng hi ka tai cung le ka tai tang ah pehnak kan tan cu te me khi thiar hi chan hrawng an ka bunh piak. An ka bunh piak. Screw khi pahnih hrawng in ka hrenh piak. Mah ruang khan paih hi cu kaa tim ti lo. Ka rak apply ko. Paih ti cu. Mah kha ruang khan bawlung chuih zong kha ka rak ngolnak ka si. Mah cucu nai paihmi cu Indiana ah maw si? Si, Indiana si. Indiana downtown an rak host le khan si. An si. Cang so. Paih kha paih kha kei paih kha a hmun in ka rak zoh bal tuk lem lo i maw? A ruang ahcun vai ka rak theih lo bia tu sala. Nizan nai tan te an i paih mi lawng kha a hmun bak in hin ka va zoh si ve le. A pui bak te kha cu. Si si. Se next next cu a ropui chinchin te ko lai kha. Se se. Se. Se cuti si ahcun body building ah hin kan Lai mino hna zong nih tuah cio ding ah hin a ṭha maw maw? Hi body building tuah tikah hin zeitluk in dah a ṭhatnak na hmuh? Kam khat len kan chim a si ahcun US ram ahcun education lawng he pawcawmnak a si lo i ti. A dangdang tete sport, soccer ti bantuk tete zong kha scholarship ngah in pawcawmnak tampi um i body building te pawl hi bantuk hi pawcawmnak ah hin a ṭha maw zeitluk in dah a ṭhat timi te kha mah nang kan van chim kho hna maw? Pawcawmnak kan tuah ding si ka te. Kan Laimi nih hin ven a ruang he Laimi hi kan niam ngai hna phone in mu. Body building hin a khan niam mi paoh khi advantage tam ngai an ngei. Ka kha ka ka hi pe nga le le mah pathum le cheu ka si. Mah hlan cun ka khan kong ah ka buai ngai na body building ka luh hnu hin ka buai ti lo. Mah ca khan kan luh ding si ko. Kan ciamma ye ca zong a ṭha i mu. Ngandamnak seh cingkal le taksa dawh ca paoh nih an duh i pawcawmnak tiang cu amah minung pakhat khan a mu ti le mu. Minung cu keimah nih ka tuah khawh ruangah nang nih na tuah na tuah khawh ve le ti si lo. Nang nih tuah khawh ruangah kan nih ka tuah khawh ve le ti lo mu. Amah amah an thinlung zuamnak an ngeih cun zeiti paoh cang kho. Pawcawmnak tiang zong chuah kho a hlatpi tiang zong kal kho i an lung nih biatak tein a duh lo. A tuah ve ruang ka tuah ve la miti ti lungthin an ngeih khan cun kum khat caan tuah khawh le na saupi tiang tuah kho lo pawcawmnak tiang ding cu an tuah a tuah kho theng lo ta ka ruah. Okay, si si a har deuh lai tinak si te. Si an tuah kho lo ti kha ka let ṭhan lai. A minung phat thinlung chungah muti tiah ti. Si si i zuamnak. Zuamnak si zuamnak an ngei an tuah khawh lai zuamnak an ngei lo si an thinlung an thinlung nih a tuah ve ca ka tuah ve lai ti ruang khan cun pawcawmnak tiang cun chuak kho lo. Nangmah te na dirhmun ah hmailei ah pawcawmnak tiang in santlai ṭhahnem ding in kai zuam lai timi hna ruahchannak na nei maw ka tuah kho lai tiah nai ruat maw? Ka cu ka tuah kho lai tak aa ruah. Tuah zong kaa tim kaa tim hrimmi sang atu he. Atu hi kum 24 ka si ka ti bang khan kum 27 ah professional card lak lak kaa tim pro card an timi. Professional si tiang kum 27 hnu in silo Mr. Olympia ca kha mah pro ka si hnu khan Mr. Olympia ca ticket ngah nak ding khan kaa zuam ṭhan le United States state dang vialte hin kal len i zuam kaa zuam le silo ma kaa zuam ka ngah lo zong khan Europe lei zong kal le Spain lei zong ah ke herhnak paoh kal le te Makha tiang khan kaa timhmi si. Pawcawmnak hrim ding ah atu hin cun ka lung a um. Siseh, a ṭha tuk. Hmailei ah kan mino hna zong hi bantuk lei ah khan a van interest mi kha an van um te lai i maw? Nangmah kha lam hmuhsaktu na si lai caah khan a pakhatnak ah hi bantuk ai zuammi na si caah khan nangmah hi zohchunh awk tlak si ding ah na biapi tuk hringhran kan ti lai cu. Si, si. Tei tei nang kan mak piak a hau ko hmailei hlawhtlinnak ding tiang maw? Atu tan ah khan a voi khatnak Indiana State ah khan nai zuam i a voi hnihnak zong kha Indiana State ah ma zuam ṭhan dawh na si. Se ka khan zuam ṭhan dawh ka si ko. Mah ka khan ka timi cu national qualifier khan ka tim i mah kha national qualifier ka ngah cun state dang ah ka zuam le state dang ka zuam khan pro card qualifier te suak te. Mah khan ka zalo mah kha ka ngah le mah khan pro card khan ka chase lai pro card kha ka focus la. National qualify nak ding ah cun atu a voi hnihnak kha biapi tinak ma si. A voi hnihnak lai ban. Mah kha timh mi si a reng ti a reng tin ka ka tim nan tin atu zong atu kum zong si kho ko hmai kum zong si kho ko. Si si. Na biapi ngai atu hin na biapi ngai ka chiah mi si. Si si a ṭha kan i lawm. Cuti si ahcun atu ah hin atu khan a van chim pah ko cang i a hmailei ah na dream na big dream hi atu body building lei cu a va si lai tinak kha a si i na dream hi na big dream kan ti lai cu mah khakha van in hal ṭhan ko ning la ti. Zeitindah na life process te kha mah te kha nai timhtuah ning a si timi te kha fiangfai deuh te khan na dream te kha tuzan caan ah khan bang kan chim kho ṭhan tuah law kan van duh ko. Ka timhmi cu ka chim bang khan tutan kum 27 ka si ah professional pro si ding ka tim. Kum 27 ah professional si ding ai tim. Se tu hnu kum thum kan tir te. Mah khan mah hnu khan Mr. Olympia i station kan bikmi ticket punch nak ding kha ka tim. And mah karlak te khan client te zong ka lak hna le te mam tuk der deuh duhmi le muscle build a duh deuhmi pawl te client ka lak hna le ka coach pah hna le khan te zong khan duhsah tein ka build le ma cun Mr. Olympia ka phak zong a phak lo zong ah ka duhmi cu keimah gym ngeih ka duh. Makha ka tinhmi a biapi bik cun si Mr. Pro car at 17, 27 and Mr. Olympia and then gym keimah tein ngeih. Okay. Se na dream a ṭha tuk hringhran hmailei ah nai tinhmi na hlawhtling hram seh. Mr. Olympia na timi hi zei bantuk deuh te khi dah si US ram ah tuah hnga ding maw a si maw fiang deuh in nang kan van chim kho hna maw? Mr. Olympia he bodybuilding ah bodybuilding cun a stage a ngan bik a si. Mah hnu na sang a sang mi um ti lo. Mah khan classic physique le men physique le a tling dih. Zuam duhnak vialte kha a fawinak kan chim cun a tang a dir kho ti lomi wheelchair a ṭhumi pawl khi mah khi pawl zong khi an ṭhutnak an in a cunglei upper body kha an i zuam. A tling dih. Zeizong vialte tling dih. Ka kha si. Cun a hmun tu cu an ṭhial khawh lengmang nain tein atu tiang hin cun Tampa, Florida a si deuh. Oh. Se se fiang deuh. Makha makha cu US US minung lawng si ti lo mu. India lei zong, Egypt lei zong khi khuaziram kip in an ra cang. Se se. Ka ka vialte an ra hmun khat ah qualify cu har ngai har tu cu. Se se. Asalai se hmai i zuam ṭulmal ko law a hmailei ah ni ni khat ah i zuam ahcun hlawhtlinnak cu na hmuh te ko lai ti zumhnak kan nei. Cuti si ahcun a donghnak ah van in hal kan duhmi cu atu bantuk in a voikhatnak nai zuamnak bak ah a pakhatnak le a pahnihnak laksawng zong nang kan hmuhpiak i kan i lawm ti kha van nolh ṭhan kan duh i Hi bantuk in a ram thumnak ah Laimi phun tampi kan um cang tikah a phunphun in kan ṭhangcho lai ti kha a fiang. Laimi tampi deuh hi cu sport lei ah hin soccer lei deuh ah hin kan kal hna i maw? Soccer ah hin cun atu tiang ah hin cun a hman awk tlakmi tete zong a chuakmi kan nau le tete kha an van tam ngai cang. Mah kha si i nangmah nih kan mino hna caah na saduhthah kan ti lai cu te. Na saduhthah gym lei kap in a si zongah a dangdang lei kap in a si zongah hi a ram thumnak ah hin cun zeitindah kan ṭhancho awk a si timi te kha. Cun nu le pa hna zong nih Laitlang in a rak rami hi cu nu le pa nih education lawng he hlawhtlinnak pakhat a lam ah kan ruah i maw? Cucaah cun nu le pa hna zong nih fale nih an interest mi cungah khan zeitindah thazaang pek kan herh i ṭuanvo kan ngeih timi te zong kha nu le pa ṭuanvo tiang zong in khan na experience ning tein khan te van chim mipi sinah khan hrawmh khawh mang kan zuam tuah ding in khan kan van sawm. Pakhat dau hi bantuk caan ṭha nang pek ca lunglawm takpi ka nei. And mino ca biacah ka duhmi cu minung pakhat nih si kho lo, na tuah kho lo. Negativity nin pekmi kha nangmah thil na tuah duhnak in fuel ah khan hmang. An bia an bia kha i ṭhup zeitik hmanh ah i ṭhumhter hlah. Kal chih peng. Kei zong example ka chim le kei zong kha surgery kaa tuah hnu khan mah nih khan a dang cu chim lo ka doctor nih khan mah nih khan bawlung bawlung chuih hlah, volleyball beng hlah, sport zeihmanh tuah hlah, gym zong kal hlah. Na tuah khawhmi cu zalo lawng si a ka ti, tilio lawng si a ka ti. Mah nih khan ka lung caah ka rak ka zawtter ngai. Nain nain lung na lung na lung a ṭhawn a si ahcun zeite paoh kha na tuah khawh. Lungṭhawn kha i zuam. Cun kan nu le kan pa nih kan herh ngaimi cu kan fale bawlung chuih ah khin kan zei kan tuah paoh ah mah khin support khi support khi kan bau ngai. Siang lei bawlung game ngeih siseh, volleyball game ngeih siseh, zei bantuk paoh ah orchestra lei zong in kan nu le kan pa nih khin kan nu le kan pa le nih khin kalpi mi khi a tlawm ngai. Tam deuh cu u le nau nih khin kan kalpi. Cun Laimi kan nu le kan pa he lunglawmhnak chim kan kan chambau ngai. Na fa kan fale khi hi ban puai bawlung chuih banabia bawlung chuih an chuih i pakhatnak ngah cun mah hmanh khi kan in lawmhpi tiah ti lomi kan tam ngai te la. Sungh zongah ka fa na thiam tuk, na ṭhawng tuk, i zuam chih rih, hmaikum cun pakhatnak na ngah lai timi bantuk te bianem biathlum khi khi nu le pa sinin ngakchia nih theih kan herh ngai rua tiah ka ruahmi a si. Si si si. Se se tawite na van chim na te khan te na tawite ah siaherh bia nang kan von hrawmhmi kha a ṭha tuk hringhran. Lawmhnak bia chim hi kan chambau hringhran i maw Laimi hi US ram a ram thumnak kan van phak in hin nunzia hi kan thiam deuh ngai rua kan ti ko na te hin cu bu hmanh in cun hin kan rak chambau ngai rih khi si. Se kan lawm. Pa Thang atu bantukin a caan nang kan pek caah kan lawm timi kha van chim ṭhan ka duh. I mipi hna sin zongah lunglawmhnak tampi kan nei. Atu bantukin Pa Thang bia kan ruahnak ah nang kan zoh caah thazaang nang kan pek caah kan lawm. I hi bantuk hi kan miphun nih kan herh hringhran. Ram thumnak kan phak tikah kan fale hna hi nu le pa duhning in a nung lomi kan hmuh hna tikah nu le pa kan lungre thei, kan miphun kan lungre thei. Cu lio ah hi bantuk tein discipline a nei i miphun dang hmai ah siseh, kan miphun hmai ah siseh, zohchun awk tlak tein ai zuammi kan mino, kan fale hna ti bantuk kan hmuh hna tikah khin kan lunghmuih tuk i kan thinlung tha kan damter. Cucaah cun hi bantuk hi kan miphun caah zohchun awk tlak hrimhrim an si timi kha zapi nih kan theihmi a si i cucaah cun tuzaan caan zong ah hin Pa Thang hi kan miphun caah zohchun awk tlak a si, lam hmuhsaktu star a si tiin khan keimah zong nih ka ruah caah tuzaan caan ah hin interview ka van tuahnak a si. Cun a donghnak te ah bia pakhat van tenh ta ka duhmi cu nai hrawnghrang hi interview biaruahnak kha ka van tuah lem lo i cun a hleice in interview ka tuahnak ah a ka rak ngai tawnmi nih khan ka page tete zong an siseh, atu lio kan Kawlram kong he pehtlai in CDF lei pehtlai in ah kan pale hna zong interview kan tuah piak tuah timi kha ca a ka rak kuami tete zong khan an um i a kai relrem lo ti khan ka van ti tawn hna i mah kha nanmah request nang ka tuahmi kha respect lo kha si loin atu lio i kan Kawlram ah thil a cangmi hi nunnak le thihnak karlak a si tikah kha bantuk interview van tuah kha keimah ca zong ah siseh kan pale ca zong ah bia chimnak ah dawn khantu zong a si sual lai ti kha ka van ruat pah caah khan kha bantuk kha ka van chim lonak si nainganzi kong lei hi biaruahnak kha ka van tuah deuh tawnmi a si ko na tein pakhat deuh pa hna nih cun cu hlan ah nainganzi kong na tuah i atu i kan Chin ram ah hi tluk thil a can lio ko tu ah tuah lo pin na um le zei bantuk interview tuahtu hme na si ti zong kha ca kha a ka van lehmi zong kha a um i le ka van chim duhmi cu atu lio kan dirhmun hi thihnak le nunnak karlak ah kan nau le a cawlcangmi an si caah khan kha bantuk thazaang pek zong kha ṭha tuk ko na te khan khate kha keimah lei kap in kai van ralring deuh caah khan ka van tuah lonak a si i message tete na ka kuatmi zong nan si ah khate kha tlawmpal te mipi sinah van theihter ta ka van duhmi kha a si. I an kan zohtu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Hmailei zongah biaruahnak kan van nei ṭhan lai i hmailei ah Bible lei a si ah, biaknak lei a si ah, nainganzi lei a si ah, history tete khi cinken ding, cinkennak lei in khin theih a duhmi nih khan cun zoh khawh le thazaang pek khawh zong kha rak i zuam rak kan zuam piak lengmang ko timi zong kha hika hmun in hin van nawl ṭhan kan van duh hna. Cuti si ahcun Pa Thang caan na ka pek caah kai lawm. Hmailei ah lam in hruai hram seh. Nai tinhmi zong Pathian nih hlawhtlinnak in pe hram seh. Cun an kan zohtu nan dihlak cung zongah thazaang petu Pa Thang thazaang petu cung zongah kan i lawm. Pa Thang zong kha thazaang rak pe lengmang u. A page a page zong kha Pa Thang ti khan a page zong kha ai tuah ko i search zong kha rak tuah te u law khaka zawn te ah khan hmailei ah thazaang rak pe cio lengmang te u timi zong kha hika hmun in hin kan van sawm duh hna. Tuzaan cu hi vial in kan biaruahnak kan van donghter lai nan zate in mangṭha rih u, chun ṭha u, mangṭha u, bye bye. Bye, kham u ṭha lo ka lawm. Bye.